Na abamanyi beke Gusii agakura sorongo rwa Gusii kubwatirana amona bwatani obano etureti ya abagaka beke Gusii ni gobono babwatokire egetabu kemanyikanta mune dictionary yeke Gusii yo yarokwa enchengeria igomo yukokorekana se university ya Kisii asa bwatoke dictionary yeke Gusii na gote yabuna nechikonyara gokonya bange na konyara kumanya amange anene seke Gusii anana mangana arengetse egekoro Kito dipo na sanya nekira nenseme yona gotwariganiria oroboti rokobwatia egekoro kyomo Gusii nigo kyaberege konengetwa asegeka egetambe asebono abachaki bokwenyorana kurinda omunu bweke Gusii ime county ya Kisii nigo rero bakora omuyega omonene bokwigora bwene bwe dictionary yeke Gusii ase skuru enene ya Kisii University naende ntuli no mogoka so muyigo bwo chake igitabu eke yego chigotoinora aso komanya eke Gusii me na yaro omuntu wito osale kirake asengencho y'abantu barwete isiko bagasoa bakarete Giswahili bakarete Gisungu nakogokera igitabu gyansirwe gyenchengeri gekworokereri na kumanya igoro ya mangana yeke Gusii enchengeria negetabu yeke Gusii kebwate amarieta amonengencho yaye tuligite muno agwende kwenye pronounce ntobegete muna phonetics and lexicology muna marieta yaka agwende kwa pronounce muna yeke Gusii kabisa egento keri nabate biritangani ngiringa otorigete getabu dictionary yega gochangira nga munubwa abagusii to base gusira nga kinara lyayaiga nande meaning ya marieta inarali na marieta ngaka pronounced gukwana nabariki be gitabu yeke nigo baerera ekirenge kenene ekikeirere ogotutukana no kwegeria emenu yende na gutasika egisaku kyomo Gusii cheto inore tumanye chingako chito ni chigekero chito na chiebisete elinde tuigwanane asoko gayana na koherere eke Gusii egento kyogo kumya na ndegente kiamono ase mwanya getinge minto inuka imwaruera ngakikwa iboro mwana ngane bisongo komoira ngane biswahili okomoira gwatigira omonogo ito bweke Gusii igo tware korera kurwanga mo Gusii ba minto tiga gwoswa tiga koirwa reta abana barora bangina koro elio gokonya egesaku kyomo Gusii nigo barukuburia guchese serikali kurwari bagaria bene elio abarokigwa bagochaka chiskuru banyara konyora libaga lyo kwegera omonu omotangani elio kogendereria egesaku ao anene mwamo Gusii muna noni nduka tuya gosoma tukatusake katuja nursery school kindergarten na lower primary wete tika bana bachakiwe wasomigwa umunwa mother tongue I think again captured in the CBC kala wasomigwa vernaculars ebitabu na bari baturene dia samangana ye okwanege Gusii kurworo amako introduced to other languages boigo nigo baru gosaba gochia asabibori kwa abana libagaligia liyo komanya eke Gusii na kubwatia chimbaratero kyomo Gusii liyo kogendereria egesaku akienare koreranga minto ngosira kegochia minto ke Gusii gyosirwe minto iranaka kaimwaru cia marieta mokoroka abana Diana abana Osama asenje chisemi chiabono okonyora na bana baito ntoriko baigorera bamanyeke Gusii kwaretire amangana waturutumbira omonuo na ndi gotibwe manyeti and identity okwemanya negente kiaso omonto nigo rero ryaringeri tukurio kwegerera omunu bo mu Gusii anene bono asorogongoro igarwa Gusii orurwa beriro gutuguterware n'abantu asamatuka mangi kuripotera getaseni kya Ndizi TV korwa se school ya Kisii University kutoka Nyamira County ya Kisii ilitalia Ndipon asanya